Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цхинвалы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уыд президентон зазбӕласы бӕрӕгбон. Сывӕллӕттӕн ӕвдыст ӕрцыд цымыдисон программӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ногазон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд президентон назбӕласы ногазон мадзал. Карантинмӕ ӕнӕкӕсгӕ бӕрӕгбон рауад рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон. Зындгонд мультфильмты хъайтартӕ Баба-Яга, Малефисента, Шрек ӕмӕ ӕндӕртӕ бахъӕлдзӕг кодтой сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ. Галуаны къухдариӕгад ӕмӕ сфӕлдыстадон кусджытӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон программӕ. Мӕ хорз хӕлар. Мама дзурыс? Дама дзуры, дама. Мӕ фӕрдыг фесӕфт, мӕ мӕм йог нӕ федтай. Дӕ фӕрдыг? О, мӕ фӕрдыг. Шрек! Подожди. Не спеши. Мой болван, Шрек, мой болван. Куда сойя кана? Мама виноват! Куыд алкӕцы аргъау, афтӕ ацы инсценировкӕйы дӕр тох кодтой хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад. Аргъауы сценаримӕ гӕсгӕ фесӕфт Цыкурайы фӕрдыг. Уыцы фӕрдыг чи ссардтаид, уымӕ уыдаид стыр тых. Бахъавыдысты йӕм цалдӕрӕй Баба-Яга, Джек Воробей, Шрек ӕмӕ фыдгӕнӕг Джафар. Уыдон кӕрӕдзийӕн бирӕ цӕлхдуртӕ аразынц, фӕлӕ фӕзынд Нарты кадджыты хъайтар Нарты Батрадз ӕмӕ Цыкурайы фӕрдыг йӕ бынатмӕ ахаста. Аргъауы сӕйраг мидис уыд, алыхатт дӕр зӕрдӕхӕлардзинад кӕй фӕуӕлахиз вӕййы, уый. Галуаны сфӕлдыстадон къорды сценкӕйы дӕр фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Уыдон ӕрбахастой семӕ цыкурайы фӕрдыг. Цымӕ цы сӕ зӕрды ис? О, куыд ныррӕсугъд ис назбӕлас, куыд сӕрттывта! Бацин кӕнӕм нӕ назбӕласыл, ӕмдзӕгъд ын кӕнӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг равдысты кӕрон раарфӕ кодта сывӕллӕттӕн. Ногазон назбӕласмӕ цы сабитӕ ӕрбацыд, уыдон президентӕн баныфсӕвӕрдтой, ног дыууӕминдон фыццӕгӕм азы сӕхи кӕй дардзысты хорз ӕмӕ ахуыр дӕр кӕй кӕндзысты ӕрмӕстдӕр хорз нысӕнттыл. Стыр бузныг зӕгъӕм, мӕнӕ нын рӕсугъд аргъау чи кӕнын кодта, уыдонӕн нӕ сывӕллӕттӕ. Нӕ сын иу Спасибо. Иуимӕ. Спасибо. Три-четыре. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. Вот так добро всегда побеждает зло. Но все те, которые сегодня нам показали это, они это старались для вас, чтобы вы получили радость, чтобы вы улыбались и чтобы максимум эмоций, добрых, хороших эмоций у вас было. Карантины аххосӕй ацаз галуан йӕхимӕ райста бӕрӕг къаддӕр сывӕллӕтты. Ногазон программӕ дӕр уагъд ӕрцыд чысылдӕр рӕстӕг. Ӕнӕбаивгӕ баззадысты ӕрмӕстдӕр Митын Дада ӕмӕ Митын чызджы хаадистӕй номыртӕ. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ацаз дӕр уыдон ӕрбацыдысты сабитӕ. Митын Дада ӕмӕ Митын чызг раарфӕ кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сӕ ӕрбахуыдтой назбӕласы цурмӕ. Сывӕллӕттӕ йӕ алыварс зылдысты кафгӕ ӕмӕ заргӕ. Кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ногазон президентон лӕвӕрттӕ. Сабиты зӕрдӕтӕ бӕрӕгбон ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди бӕрӕгбон? Дзӕбӕх. Иуыл тынгдӕр цы фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ? Снегурочка. Снегурочка? Ӕмӕ Дед Мороз. Тынг выступление уыдис абон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сом дӕр тӕссаджы. Дӕ подарок та дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди? Джах. Федта йӕ сыджис йӕ мидӕг? Ну, она. Мадам куыд кӕсы сыджис? Ага. Базырты Стелла, Тъехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатоли ног азы цытӕн раарфӕ кодта ӕртындӕсаздзыд чызг Тедеты Марианнӕйӕн. Уый чысылӕй фӕстӕмӕ ис инвалидон коляскӕйы. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бацыд хӕдзармӕ ӕмӕ йын балӕвар кодта ног коляскӕ. Ног аз алкӕцы сывӕллонӕн дӕр у сӕ иуыл уарзондӕр бӕрӕгбон. Сӕмбӕлынц ыл хъазгӕ, заргӕ ӕмӕ кафгӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, не хсӕн ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕн се нӕниздзинад фадат нӕ дӕтты кафгӕ ӕмӕ заргӕ ног азыл сӕмбӕлынӕн. Уыдонӕй сӕ иу у ӕртындӕсаздзыд Тереты Марианна. Уый йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ йӕ бонтӕ ӕрвиты инвалидон коляскӕйы. Йӕ мад Гуылдаты Алена бахатыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолимӕ, цӕмӕй йын баххуыс кӕна инвалидон коляскӕ самал кӕнынӕн. Ӕмӕ йӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Абон Бибылты Анатоли фӕуазӕг Тереты бинонтӕм ӕмӕ сын балӕвар кодта коляскӕ. Стыр бузныг, Хуыцау уын балӕггад кӕнӕд. Стыр бузныг уӕ. Нӕ сывӕллӕттӕн нын афтӕ кӕй лӕггад кӕнут, Анатолий Ильич. Уӕ зӕрдӕйы фӕндиаг алцыдӕр, уӕхи фӕндиаг. Президент раарфӕ кодта бинонтӕн ног азы ӕрбалӕуды цытӕн. Марианнӕйы дарддӕр ма Тедеты бинонтӕ хъомыл кӕнынц ноджы цыппар сывӕллоны. Уыдонӕн дӕр радтой ногазон лӕвӕрттӕ. Ашы сывӕллӕттӕ фыццаг азӕн есть уже ӕртындӕс цыппӕрдӕсыл хӕст кӕны мӕнӕ 13 январы. Ма нӕ кӕйын барут тыххӕй стыр бузныг. Ӕртындӕс аз мидӕг уыдис ма ноджы хисӕрттӕ, хисӕрттӕ, фӕлӕ сымах рӕстӕджы сӕ хъустӕ бына, уый никӕцы рӕстӕг федтон. Гуылдаты Алена куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уыдон рагӕй бӕллыдысты ног инвалидон коляскӕмӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕронд коляскӕ нал бӕззыд, фӕлӕ сӕхицӕн фадат нӕ уыд коляскӕ балхӕнынӕн. Фыццаг хатт сӕ басӕццӕ кодтам коляскӕйы тыххӕй. Тынг дзӕбӕх нас принимать кодта. Виппайдӕй нын загътой, сахӕм уӕ хъӕуы йӕ вес, йӕ рост, сауадзы сӕмӕй дам мадӕр стыр у, мадӕр гыццыл. Ӕмӕ йын куыддӕр загътам, афтӕ даже две-три недели не прошло, мӕнӕ нырласта коляска. Сӕй тыххӕй йын журын тынг стыр бузныг, фыццаг коляска. Уый нын уже нал баззадис, тынг ӕвзӕр уавӕры нын уыди мӕнӕ Хи дӕр мӕ фӕндыдис ӕмӕ йӕ тыхсын кодтаиккам, фӕлӕ нагӕй заявлени бадӕттам. Ӕмӕ та нын нӕ заявленийӕн мӕнӕ хӕгнут ответ скодта, ссыди нӕм, балӕвар та нын кодта нӕ мӕгуыр нын бӕргӕ куыннӕ уайд, фӕлӕ нӕ мӕгуыр сывӕллонӕн сӕй тыххӕй йын журн стыр бузныг. Инвалидон коляскӕ балхӕныны тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцыдысты президенты сӕрмагонд фондӕй. Базырты Стелла, Дехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ногазон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц районты дӕр. Бӕрӕгбонон концерт уыд Знауыры поселочы дӕр. Хайад дзы райстой республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Ногазон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц республикӕйы районты дӕр. Знауыры районы администрацийы хъӕппӕрисӕй ауагъдӕуыд ногазон концерт. Хайад дзы райстой зындгонд хуссарирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ. Бӕрӕгбон рауад хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон. Уазал изӕрмӕ ӕнӕкӕсгӕ мадзалмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыдон артисттимӕ иумӕ кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Ногазон бӕрӕгбон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгӕй нӕ вӕййы. Афтӕ уыд Знауыры районы бӕрӕгбоны дӕр. Митын Дада раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ уый фӕстӕ рӕсугъд назбӕласы алыварс зилахар кодтой. Мадзалмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн ног азы цытӕн раарфӕ кодта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сослан. Ӕрцыдистӕм ног аз нӕм ӕрцыди. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнон. Хорзӕх, хорздзинадмӕ размӕ цыд. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕн сӕ цӕсгӕмттыл алыхатт дӕр уа худт, цӕмӕй сӕ зӕрдӕтӕ алыхатт дӕр уа хъаст ӕмӕ цӕмӕй ног азы дыууын дыууиссӕдз дыууын фыццӕгӕм азы сӕ зӕрдӕты уа ӕрмӕстдӕр размӕ цыд, сӕ хъуыддӕгты, сӕ ахуыры Мӕ уӕлахиз ут иуылдӕр, Знауыры фӕсивӕд, Знауыры адӕм, Знауыры районы адӕм иуылдӕр. Хорзӕхджын ут ног азы мидӕг. Уӕлахиз ут, стыр бузныг. Цин кӕнут ӕмӕ хъазут ӕмӕ размӕ цӕут ног азы мидӕг. Рӕсугъд зарджытӕ, ногазон арфӕтӕ, цымыдисон номыртӕй хъӕздыг уыд ногазон изӕр. Бӕрӕгбонон концерт фӕцис ногазон фейерверкӕй. Бязырты Стелла, Остъаты Зарк, Маритаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.